Saudara-saudari yang dikasihi oleh Kristus Yesus, yang menjadi bahan khotbah minggu kita pada hari ini diambil dari kitab Ulangan pasal 16 ayat 9 sampai dengan ayat 12. Kami bacakan secara tunggal dalam bahasa Indonesia. Demikian firman Tuhan yang tertulis. 7 minggu harus kau hitung pada waktu orang mulai menyabit gandum yang belum dituai. Haruslah engkau mulai menghitung 7 minggu itu, kemudian haruslah engkau merayakan hari raya 7 minggu bagi Tuhan Allahmu sebagai persembahan sukarela yang akan kau berikan sesuai dengan berkat yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Haruslah engkau bersukaria di hadapan Tuhan Allahmu, engkau ini dan anakmu laki-laki serta anakmu perempuan, hambamu laki-laki dan hambamu perempuan, dan orang Lewi yang dalam tempatmu, orang asing, anak yatim dan janda yang di tengah-tengahmu, di tempat yang akan dipilih Tuhan Allahmu untuk membuat nama-Nya diam di sana. Haruslah kau ingat bahwa engkau pun dahulu budak di Mesir, dan haruslah engkau melakukan ketetapan ini dengan setia. Sampai di sini pembacaan firman Tuhan. Untuk tema yang sampai kepada kita hari ini, persembahan khusus untuk Tuhan. Syalom, mejuah-juah, selamat hari Minggu man banta kerina. Apa kabar? Haleluya, puji Tuhan, luar biasa. Dan lebih puji Tuhan lagi, meriah ukurta, Tuhan masih menganugerahkan kesehatan dan napas kehidupan bagi kita. Artinya, Tuhan masih beri kesempatan bagi kita untuk lebih, lebih, dan lebih lagi memuji dan memuliakan nama-Nya yang kudus. Sekali lagi kami katakan, hari ini adalah hari istimewa karena kita masuk kepada minggu persembahan kerja rani sekaligus Minggu Permata dalam rangka hari ulang tahun Permata yang ke-72 tahun. Selamat ulang tahun, Permata. Tuhan Yesus memberkati. Jadi, jangan heran kalau kemarin yang ngantar cimpa Permata, ya. Dalam rangka HUT Permata, dan lebih luar biasa lagi, hari ini song leader kita Permata. Jeremy Perangin-angin dan Hana Beru Sembiring. Bisa disorot enggak sedikit ya kamera tim multimedia? Tepuk tangan. Mama Nangin ras Nande Biring. Ya, selamat ulang tahun mewakili Permata. Tuhan Yesus memberkati. Seh sekolahndu lampas, jumpa atendu ngena. Puji Tuhan, Permata boleh ikut ambil bagian di ibadah kita pada hari ini dalam rangka ulang tahun Permata yang ke-72 tahun. Iya, kerja rani tahun ini secara live streaming. Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, si biasana kita ras-ras jumpa ermeriah ukur. Jadi, lit kang sitik permenekna ukur. Adi ras-ras min ndai kita jenda, gitu ya. I bas situasi si bagenda rupana, ya, tentu sukacitana, keriahenta, kinitekenta kuakap lebihen asa si genduari. Tapi apa boleh buat ya, dengan situasi kita sekarang, bahkan besok mulai lagi berlaku PSBB ya di Jakarta. Erbahanca bagenda ngenca banci situasi si riahken uga litna, tapi secara pengalaman, aku luar biasa kuakap bagelah kepkepenku Antiokia, enggo lit piga-piga si mentransfer, si nehken persembahan kerja rani, dan angkanya luar biasa. Jadi ernin si saja pe megogo ate. Berarti situasi ini, pengujian iman yang kita alami hari ini, tidak sedikit pun menggoyahkan iman percaya kita untuk tetap memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Jadi, puji Tuhan, bujur. I bas kam kerina kekelengen kami, Jemaat GBKP Runggun Pasar Minggu yang sudah memberikan bahkan lebih-lebih, janah teridah kal gelar Tuhan terpuji. Memang istimewa tahun enda, selain diwarnai dengan pandemi COVID-19, Minggu Kerja Rani i tengah-tengah Runggunta Pasar Minggu dua kali silakoken ake. Jadi mungkin sosialisasinya panjang, persiapannya panjang, sehingga hasilnya kita harapkan nolnya juga panjang. Ya, jadi luar biasa, Tuhan si masu-masu, ertina situasi enda pe kepeken labo erbahanca kita ngadi rani, tapi tetap kita rani. Menurut kesaksin piga-piga perpulungenta bekerja dari rumah, uang tol lanai man galaren. Angka gaji tetap, bensin sudah amat sangat banyak berkurang. Itu sepihak, walaupun mungkin tidak dipungkiri juga ada beberapa perpulungenta, jematta, kepkepenta, si memang berdampak terpengaruh kal pendapatenna erkiteken situasi enda. Tapi kerina si e ate kami ngatakenca, la engkurangi keriahen, sukacita, dan terlebih-lebih iman percaya kita untuk memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Senina turang, perpulungen kekelengen Kristus Yesus, memberi persembahan khusus bagi Tuhan yang kita sebut sebagai tema di kerja rani kita, catatan pertama, engkai maka enda silakoken, karena itu adalah perintah Tuhan. Yang dibutuhkan atas perintah Tuhan adalah teologi ketaatan, kepatuhan. E maka hiduplah di dalam perintah Tuhan, mendengar dan melakukannya, sehingga kita bisa seperti bangsa Israel. Uga kin bangsa Israel dulu budak, sekarang bebas, erkiteken perintah Tuhan. Kita mbarenda budak dosa, tapi genduari erkiteken ketaatenta akan perintah Tuhan, kita enggo ngaloken anugerah keselamaten i bas Tuhan nari. Jadi patuh saja. Tidak perlu ke sana kemari. Perintah Tuhan kita respon dengan teologi ketaatan dan patuh, mari lebih, lebih, lebih lagi untuk tetap melakukan apa yang Tuhan perintahkan, termasuk nehken persembahan khusus sebagai persembahan kerja ranita i bas tahun enda. Catatan si peduaken, prinsip memberikan persembahan kerja rani adalah dengan sukarela. Ini juga penting. Artinya, dalam kita memberi kepada Tuhan yang khusus itu ada kerelaan. Bukan dengan keterpaksaan, apalagi dengan jungut-jungut, karena memberikan persembahan kerja rani adalah aktualisasi dari iman percaya kita kepada Tuhan. Ini yang perlu kita aminkan. Kita memberi dengan sukarela. Janah mungkin keteranganna sitik berdasarkan aturen persembahan i tengah-tengah gerejata GBKP, persembahan kerja rani 40% itu kita setor ke Moderamen GBKP melalui klasis, dan 60% itu tinggal i tengah-tengah runggunta, i tengah-tengah gerejata guna sipakeken. untuk dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah runggun GBKP Pasar Minggu, konteksta i bas wari si sendah. Janah keterangan berikut, memang gerejata GBKP hidup dari persembahan jemaat. Jadi, silakan sukarela, jangan jungut-jungut, tapi cidahken aktualisasi iman percaya kita kepada Tuhan. Senina turang, perpulungen kekelengen Kristus Yesus, catatan ketiga berikutnya kerna jumlah. Persembahan kerja rani, jumlah yang harus kita berikan kepada Tuhan adalah sesuai dengan berkat-berkat yang telah Tuhan Allahmu berikan kepada engkau. Jadi, memberi karena telah lebih dahulu mendapat. Itu kata kuncinya. Memberi karena telah lebih dahulu mendapat, dan tentu keterangannya dengan menghitung berkat-berkat yang telah Tuhan berikan kepada kita. Ya, berkat Tuhan hitunglah. Hitung coba. Jadi, adi sinen teologina mbages enda. Ada kesesuaian. Sebenarnya ini teologi sesuai. Ula kari la sesuai berkat yang kita terima dengan yang kita berikan kepada Tuhan. Jadi, bagaimana kita menyesuaikan? Kita diberi akal budi pikiran yang istimewa dan luar biasa. Mari pakai itu untuk menyesuaikan berkat Tuhan yang telah kita terima, sesuailah dengan persembahan khusus sebagai persembahan kerja rani yang kita berikan kepada Tuhan. Ula lebihsa, ula kurangsa. Matematikana. Pas. Teologinya sesuai. Sekali nari kataken kami, sesuai. Jadi kesempaten enda, adi lit ndai enggo ersikap lenga sesuai, bolehlah angka depannya diganti atau nolnya ditambah, silakan. Cek lagi, adi enggo ndai bas amplop. Atau di bank ya, mau ditransfer. Karena sesuai. Adi enggo sipahami teologi sesuai dengan berkat Tuhan, tergugah pusuhta la ndai sesuai, si enggo isikapken kita yang sebentar lagi akan kita pecek untuk kita transfer, Tuhan berikan kesempatan hari ini. Evaluasi, lihat, dan sesuaikan. Sesuaikan persembahan kerja rani si isehken kita nandangi Tuhan. La lebihsa, la ka kurangsa, itu yang sesuai, tepat. Karena kadang orang lebihsa, petua-tuaken. Kurangsa, sok-sok lemah, katawari pe merasa lemah. Tapi enda pas, sesuai dengan berkat-berkat yang Tuhan berikan kepada kita. Dan catatan terakhir, persembahan kerja rani, pestakanlah, berkumpullah di rumah kudusnya Tuhan, di rumah ibadah Tuhan. Asa gegeh kengasupenta, asa bancina kita berkumpul di sini dan lakukan dengan sukaria, kata sukaria. Jadi, la lit si berjut-berjut seharusna sendah. Kerina ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Pasar Minggu, sukacita, sukaria. Baik dengan anakmu laki-laki, anakmu perempuan, budakmu laki-laki, kalak pertandang, yatim piatu, si lakuh, kaum Lewi. Mari menari, bernyanyi, bersukaria bersama-sama. Artinya, mari memberikan persembahan kerja rani, berbagi untuk menjadi berkat untuk orang lain. Jadi, sibereken persembahan kerja ranita dan akan dipakaikan oleh gereja untuk dahin-dahin pelayanan. Ma luar biasa kal e. Apai siakap sangapen duitta lah ningku sipake untuk hal-hal yang lain dibandingkan dengan dipakai untuk dahin pelayanan. Puji Tuhan lebe, Tuhan beri kesempatan kita loh. Jangan sia-siakan kesempatan itu, ula rusur riahen siakap makeken kinilitenta, ertata kepada hal-hal yang lain, Tapi berjut kita, kisat kita, jungut-jungut kita kalau itu diminta untuk memberikan persembahan ucapan syukur kepada Tuhan. Hari ini tidak. Kita bersukacita dan kita memberi gelahna banci ka menjadi berkat-berkat terhadap orang lain, terlebih-lebih untuk pelayanan i tengah-tengah gereja ta GBKP. Dan sebagai kesimpulan, lebih daripada itu semua, kita kaitkan dengan bacaan yang pertama, Roma 12 ayat 1, hidupmu ini, segala sesuatu dari A sampai Z yang engkau miliki, yang Tuhan anugerahkan, yang luar biasa, mari pakaikan untuk menjadi persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan bagi kemuliaan nama Tuhan. Jadi, kerina kita berusaha, berjuang menjadikan hidup kita menjadi hidup yang kudus, terlebih-lebih Permata. Jadikan hidupmu persembahan yang khusus, yang kudus untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan. Jenari terakhir kal catatan sitik kosakata soal khusus. Karena tema kita adalah persembahan khusus bagi Tuhan, secara NC dan secara kamus, kata khusus adalah spesial. Kata khusus adalah istimewa. Kata khusus adalah sesuatu yang tertentu dia adanya. Kata khusus adalah yang terbaik, dan kata khusus adalah sesuatu yang luar biasa. Sudahkah itu yang kita siapkan menjadi persembahan kerja ranita, bahkan hidup kita untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan yang spesial, yang istimewa, yang tertentu, yang terbaik, dan yang luar biasa? Jabapna lit i bas kita kerina pribadi lepas pribadi. Jadi, la gedang kata si isehken kami, mari tetap bersukacita bersama-sama kita memberikan yang terbaik kepada Tuhan, mejuah-juah kita jumpa bulan matawari, jumpa tuah. Mejuah-juah kita mbuah page nisuan, ras mejuah-juah kita merih manuk niasuh. Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Bapa di sorga, terima kasih buat firman-Mu yang boleh kami dengarkan pada hari ini. Biarlah hidup kami dan harta kekayaan kami boleh kami lakukan, kami buat menjadi persembahan yang khusus di hadapan Tuhan. Dan biarlah ada hati yang sukacita, ada hati yang mau menghitung berkat-berkat yang telah Tuhan berikan kepada kami. Sehingga dengan hati yang sedemikian, kami taat akan perintah-Mu, janah pas persembahan, perilaku yang kami sampaikan dan yang kami lakukan di hadapan Tuhan. Terima kasih buat kebenaran firman-Mu, Tuhan. Biarlah ini menjadi kekayaan iman kami untuk boleh memotivasi kami berjuang hari demi hari untuk semakin serupa dengan Engkau. Inilah doa dan permohonan kami yang kami sampaikan ke hadirat-Mu yang kudus, di dalam nama Putra-Mu, Yesus Kristus, Sang Juru Selamat kami yang hidup. Amin.